Airlift Committee ta un oportunidad unda Minister di Turismo, conhuntamente cu stakeholders den turismo, ta sinta y discuti puntonan importante pa loke ta trata maneho di turismo y nos maneho di aviacion. Awe tin diferente puntonan interesante di discusion, manera hecho cu nos airport tin capacidad y esaki ta obligando nos pa haci cierto escogencia na momento cu nos kies destinacion, aerolinea, aumenta frecuencia, reduci frecuencia, y awe nos tin un dialogo habri con nos ta bay afina e manera con nos ta haci slotting, con nos ta afina y lag'e ta den concordancia cu e maneho nobo di turismo cu nos a anuncia. Awe tin diferente topico interesante tambe. Nos tin intencion pa sigui diversifica e mercado di cual nos ta depende di dje, tin oportunidad interesante. Nos a ricibi un presentacion tambe cu loke ta trata Qatar Airways, Emirates, tur esaki ta desaroyo importante, interesante den turismo di Aruba. Nos a ricibi un presentacion y conclusion preliminar di factibilidad di aerolinea aki, con nos por conecta cu Aruba, y tambe nos a discuti e proyecto di expansion di Gateway 2030. Tabata un reunion sumamente fructifero, diferente lidernan di turismo sinta na mesa y conhuntamente nos tin un compromiso, nos tin cu enfoca riba loke ta aerolinea, destinacion, cu ta agrega balor na comunidad di Aruba, y nos sigui haci nos esfuerso pa percura cu e high value, low impact model ta keda aplica, y nos sigui tambe den direccion di diversificacion di mercado di cual nos ta depende di dje. Un reunion sumamente fructifero y sumamente contento di e dialogo cu nos por a hiba durante e Airlift Committee.